paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aw, nagkapuam usay. Itay ka pa abirbirukain. Nagapuak iji balay da nanatuyang, Chip. Anya tinaramid mo iti balay da. Apay di mo amaw, amamad to itan ni nanatuyang. Ha? Mamad town? Kat Uy. napan ka nagpapadtukin ko ana? Mayat, yung patuna kanyak, Chip. Anya nga timpadtunakan ka? Diyak ka no ibagbaga iti sa balay. Ngam, maipapan iti. Love life kaw. Kahit ibagamarot ka niya ako na. Di mo ngorot ibagbaga iti sa balay, Ay, madi ka no nga main. No, ibagak ta saan nga umipikto, kuna namay. Wine, duwa tala nga makamaw. Iso nga ibagamaon. Sige, kuna mo ni nanatuyang agka-girlfriend na ka. Nagmayatin day tapadtunakan ka. Ay, Chip. Ay, yung ka magpapadtaw. Mapanak mamang Ang adamo bayad na. Ha? Ay, ada kwartak di taoy. Ha? Anya ti pagarup mo kanya. Awang kwartak. Ikaw ka nga agpapadton, Mamat pati kamat itipadto ni Kumari Tuyang. Apay, sana pudnaw. Ay, mangkukwarta lang dayjay. Nung ay baga na makasawa ako ni tatawain. Di mo patpatsyon. Mapanak agpapadtaw. Ay, kalaang ibagam to kanyak no anya ti padto na kanika. Madi ka now, no ibaga iti sa balay. Maawan ka no ti bilag na. Adula amen. Mayak man nagpapadtaw na natuyang. Nanay, apay nga umunag ka dagaws. Pinastrukan, ay dito yung balay, may. Lukatan mga minan na tuy ridaw nana. Anya ti umay mo aramida, hindi to yung balay, may. Umayak nga rod agpapadtaw. Ada kwartam, Adda, mano day ta kwartam. 50. Ano nga data 50? Mapispisang pa'y mga raw. Bayad ko nga agpapadto Ay, saan nga umanay day ta? Kaya't mo asawain, kurang day tawi. Wan! Kuno duagasot ti kababaan a pagbayad na kanyak. Nagnginamot tayo. Saan pa'y akumpleto day day Pangalak nga iti duagasat apagbayad ka. Ingka pa'y agdiskitar. Agsublikan tao inton adan kwartam. Tapno kompleto ti maipadtukan ka. Naskan ngagbayad ka iti 5 gasaw. Ala, umunag kan kwaraw. Una na. Dito, iti pagtugawam. Agyaman na ka. Alan, padtuan na nga rudain. Money down payment nga umuna. Ha? Kwarta pa nga umuna? Ato iti pagbayad ka. Duagasot lang. Iso lang matiyada kwarta. Jay 50 ngay. Inayon mo na. Awanin na pulos tinabati a kwarta ka, ha? Kaya't mo tipad daw kung no saan. Sige, itod ko haminan kan ka. Hey! Ala, iyawat mo nga rodan, day takin kanawan adakulap mo. Aw, ang tawi. Aw. Anya ti makit-kita maghasat ka, Makikita ko raw. Naglawag ang makikita ka. Tiyan niya, kapag nagkatawa ka. Naragsak gayam day makikita dito. Agasuman, mamit mo day forever mo. Kanaw, sa dinaw, kan asino day ta kapuriber ka, ibaga mo na. Nagadula sa ludsod mo. Kahit nagbayad akma, di kumplito mo na antipadtaw. Duagasot lang din bayad mo kanya. Kurang. Kurang pa dahi kay. 5 gasot atap no kumplitaw. Ay, awan ang kwarta. Ay katusto nga rodan day jay ang embaga. Agawid kan. Bitin mate. Awan tuloy na. Ni, nakalidliday ka man naggapo iti ayan ni nanatuyang, Chip. Kasanaw, sana kumpleto dyan padtuna kanyak. Uray siyak ta, kurang ka no ti bayag ko. Ha? Uray si ka? Kurang mate? Uy, baga nalatan nga, kagirlfriend ka naw. Kas jay lang. Awan tuloy na. Awan ata kurang nga rin tintig ka.
Apay, sika. Anyang ay matimpad to na, Chip. Kuna na mamit ko kano ti ka forever kaw. Ano? Mayat Ngim. Apay nga analiday ka. Awan nga ron tuloy na. Kurang mat ngamin ti kwarta. Anbon pala tituloy na, mate. Ayuwanan niya. Mamit mo tulat ta tika forever mo, Chip. Ay, wine. Isorong bang langan na ragsaka. Ay na, Naa. naga daw tinagpapadto kanya maray. Iso nga ita, ado mati kwarta ka, ha? Naa. Ayun. Hmm. Nagaduday ta na kwarta nga ipakpakitam kanya. Ipaspasikat ko nga round. Pudno matlaang aya dagiti ipadpadtom. Apaya pagdwa-dwa ang maray. Ay sos, awan pa'y pulos pimalpak nga impadtaw. Kasta aya. Wun maray. Ay, hep. Maray ko nang. Mabalin abilangak dagito'y kwartak dito'y sangwanan ti Tersina. Ay katwan No kaya't mau, padtuan ka mo. Agbayad ka. Manaw. 5 gasok ti Na! kompleto. Nagnginan. Nalakan aday ta. Oh, sigay, ikan ka iti discount mo. 499. Nanginalata. Discount mo, tabaakan. Bilang man lang day ta kwarta maray, tamalagip mo man ti kinabaakaw. Apay, pudno ti madamdamag kung agpadpadukan maray tuyang. Pudnaw maray, day tuyon ti pagsapulak ita. Aya, Nalaka trabaho. ado ka numot ti agpapadtukan kakat. Kano imay pa'y ni kwaraw. Ha, ay katanyangay mo ti impadtumkan kwa na maray. Ay kat iso at imangibagakan ka. Makaasawa mo't nga tan. Kaya't mau tapadtuan ka maray. Libre lakit day. Agbayad ka iti 5 gasot tapno kompleto. Ay, awan pagbayad ko. Ay ka dumawat ka, kinila kay mau. Pangalaan na ngay mo. Awan to pa'y kwartana. Kapitan, umay kan tapadtuan ka mo. Padtuan nak. Kung nakman no umay da kadanunan iji balayaw, dagiti mayat nga agpapadtukan ka, maray. Agsursur-surak latan, kapitan. Siya kunti dumanaw. Sa anak nga agpapadtukan ka? Saan mo akayat? Agbayad ka lang, ba't iti 5 gasot? Pangalak mo't nga iti 5 gasot. Sigay, utang mo na awang kwartam. Naa. Day takot ti pakaut utang akon. Sapay mayat ti maipadtukan ka. Uray. Jak mamati iti padto-padto. Ingka ija sa balay. Taawan ti pagbayad ko ken ka. Utang lang arudan. Ay jak ngarod kayat, nay. Apay nga usay. Saan ka mata na sumursurot nga grunta? Adda gayam girlfriend kaon. Ha? Adan girlfriend mau. Pimudno mo ti padto ni nanatuyang kanyak chayp. Uy, imbag man. Siyak. Awan pa'y mo't di padtuna kanyak. Urayam Ay, sige, ina kon chayp. Ha? Pumanaw ka manan. Agur-uray nga rod ti girlfriend kaw. Agrunda ka intun rabe. Ay, saan? Si kalang ati mapan agrunda chayp. Sige. Na. Adalang girlfriend na. Di nan kaya ti agrunda. Awan mo't lang. Hindi yung padto kanyak ni nanatuyang angkail. Siya pa'y nagbayad ak iti 2 gasaut. Mamatpati kanto mo't iti dayta apad-tupad daw. Ni pa'y marituyang mo't ti pagpapadtuam. Luko-luko din jay. Apay nga itam lang nga ibagangay. Diya mo nga raw, damapang ka mo agpapadtukan ko na. Idi inawat mo jay kwarta. Ti maray ka mo adagos nga minin. Kaya't kumot amang nagtipadtuna kanyak. Anya nga iti impadtunakan ka. Kuna na amamit ko kanon ti ka forever ka. Forever? Anya nga matituloy na. Hindi talang matimbaga na. Warog! Warog, amuna ka mo data sumungan abalasan.
Samot day tanjim padto ni nanatuyang ang kapuribar ka. Nagswerte kan ngayon no isaw. Ay sus, nagpintas ka nagsiksi. Lungher, nalabagan ti pingping na. No, iso day tadi ka por ibermaw. Anya nga ti aramidam. Ay sus. Anyang iti ramidag. Ay, sabata mo! Ay, wanang kal, sabta kaon. Umaya kaon puribar! Juan, Kwarog. Ay, urayan nak dita. Umaya ka talaga. Ay, kwarog aguri ka. Ha? Sabali mo tinagturungan dan. Ay, wine. Ay, puribar kao. Urayan nak dita. Umaya kaon. Ay, darasam. Sabali tinagturungan na. Ay, umaya kaon, kapuribar kao. Apay ang makasangsangit ni Kwarog nga inyag mo dito barangay hall, Kapitan. Laplap dakto pa'y nga agsangit. Apay alapdam no kayat na tagsangit. Nagsangitin. Sapay, lakayan. Ne, kas Anyaya, ti pagsangsangitam, Kwarog. Amit kundi kapuribar kao kagawad. Na, apay ngay ngagsangsangit ka, kasta. Abay nga kasday tinapasama kang kain. Ha? Anyaya tinapasama, Ay, Kapitan. ekwa, mamit na kumadya ka por iber na. Sabali mo tinagturungan na. So, saan na anamit? Nay, apay ngay. Kwarog, ang kalatadamagan ni Marituyang, no apay akas dya tinapasama. Ay nasan kayo man nga agrikla-reklamo dito isang wanak? Kaduayo pa'y ni Kapitan. Umay da agreklamo anya ngamin tinapasamak. Nagsakit tinapasamak kanya, Kapitan. Ibagam ka ni Marituyang. Nagkagalpri na ngagpaisaw. Ang mapay nga nagsina kami milang. Apay nga na natuyang. Maray. Sungbatam ti saludsod ni Tanod Usay. Naglakati sungbat na. Kurang gayam jem bayad na kanyak. 5 gasaw ti kumpletaw. Ngam 2 gasot lang timbayad na. Anya iya ti tuloy ko madjepad tumken kuan ha. Ti kumpletaw kat kastawi. Agka-girlfriend ka. Ngam daytaw jay tuloy na. Ngam, agsina kayo mo lang. Iso aday to'y pa'y tituloy na. Saan kalaktan ang makigirl-girlfriend? Dayta, ti kompleto. Nagalas mo gaan tapad tom. Isi ka ngay kwarog. Anya ba tinapasamakan ka? Pimod now, anamit ko di kapuribar kao. Kay, dayta matipadtukan ko na. Ngam naglisi mo di balasang. Ipalawag mo Marituyang. Ti kompleto dayta kat kastoy. Kwarog, mamit mo jay ka forever mo. Ngam, saan nakaamamit? Tasabalay, ti pagturungan na. Nagalas mo't gayam tituloy na. Jakla ko man nagpapadtaw. Urayan talata di gasat tan, Chip. Santan ngagtalag ka ni nanatuyang ang mamadtaw. Uwing araw. Sayang lang timbayad takan kwa na. Nagnina pa yung nagsingir. Pag gasolina talaga nga na di kwartata. Tapno makapasada ta. Anya makunam, Chip. May mayat pa. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanam na natuyang. Ditatersina ni kumarik ako nang agbayad akman iti utang ka. Imbag man tad da pagbayad mau. Adda inted ni tatam abadong a pagbayad ko. Sigurado ang maragsakan ni kagawad kwa nang tagbayad kan. Nalabsak ka ta nakapanimi di Tersina na. Aya, mala ina nga rudal. Marikwanang, good morning. Nakaisam ka mo't abigbigat. Siyempre, naragsa ka gayam. Imbag man ta naragsak ka. Siya kat sa anak naragsak. Ay, jakla ko man nagpapautangan. Apay ayamaray. Saan damat nga mo ti agbayad dagiti nakautang kanyak. Siyak pa'y ti ko silapan da no agsingirak. Aya. Ay,
Kasla ni Mari Banang, idi siningir kaw, kasta unay ti kusilap na kanyak. Akasla adda na dagsan na basol ko kuana. Siyak, Maray, saan ka ako silapan, Apulaos? Wen ta saan ka amakadlaw? Uray kuskus silapan ka, ipagarup mo nga isisuman ka. Kasta nga ron, Maray, no pimuskulan ti rupa. Ay, jak to agpautangan inton maminsan. Talaga saanon. Kasano nga, no agbayad itan iti utang ka. Agbayad kan? Wen, ala, kwentaam aminin nga utang ko, tabayad akon. Amin, amain. Ay kat nasaya at no kasta. Sige, takwintaag nga raod. Wen, Maray. Ahap, isagan akong ti pagbayad ko, Ay, mayat at. Tatalaga nga adda kwarta, Maray. Darasem nga ron ti agkwinta, tamangan no agbaliw ti panunot kaw. Wan, Maray. Yan nante calculator ko. Mabitlaang, Maray. Hindi nakpagurayan iti mabayag, Maray. Dinsamot ko Marik atuyang dayji at dayji tersina ni Marikwana. Una na, mapan na kano bayadan dagiti utang na. Adda pagbayad na. Adda kano inted ni tata ba daw nga pagbayad na. Ay, kasta. Ay, siyak. Diyak pa'y laang kaya ti agpakita ka ni kagawad kwanang. Tawan pa'y pagbayad ko iti utang ko. Saan ka pa'y lang agparpanang kinikagawad kwa nang nuwad da utang mao, nanakura. Kusilapan na ka. Talaga matasaan. Kita amda na natuyang kan kagawad kwa nang, oh. Katawa da katawa, oh. Kasla adamat iyaw awat ni Marituyang ka ni kagawad kwanang. Daytan ti pagbayad na. Ay, ala, panawan kan dito'y dalan kwarog. Agawid akon. Ang mga numakita nak dito'y ni kagawad kwanang. Sige, nanakura. Tagawid akmatay. Oh, yawat kun kada ito'y bayad ko, Marikwanang. Katwan, Maray. Yawat mo nga rodan. Aps, adda malagip ka. Na, Sakbay nga yawat ka, adda kondisyon ka. anya day ta kondisyon mo. Agbayad ak, ngam, umutangak manaan. Anya, ay punay kamatan. Apay ngay nga ada kondisyon mo, akasta. Katanya ngay nga raw, nagbayad agaya man. Ay, kabay-bayad mo pa'y laang, umutang ka man na nadagaws. Ay, kaun amaray, kasta talaga. Aw, mayat ka? Wano mayat ka? Anya ngayon ti maaramida, kat dandani di mo yawat day ta kwarta. Kunakto katamayat ka. Mala, awatem nga rodan. Kumusta kayo dito tersinam kagawad ko, Dang? Ay, dandani mang rikap, kapitan. Dandan, apa nga? Di mo ipalubos? Kasanaw, dagiti na duma na kautang. Saan da nga ammo ti agbayad iti utang da? Ay, sus, bari-bari apaw. Asino ay dagita? Huray dagiti kagawad na nakautang kanyak. Saan da nga ammo ti agbayad? Ay, makaungetak no kasta ti ugali dagiti opisyal ka, nday. Uwan nga rod. Uray ni Mari Banang, at damot utang na kanyak at di pa'y agbaybayad. Ay, sana ka makaunget. Injak amo data. Ay, di ka man agindi di mo, kapitan. Kwa. Ibay am tay baga ka ni kumarem, tao ba'y agbayad? What? Naskan lang agbayad kayo ni ti utang niyo, kapitan. Tani Mari Tuyang nakabayad doon. Ay, naimbag man. Ay, nagsaya atan ni Marito yang nukasta. Bilibak! Inta garam, Chet. Nagsapamutan apa nagaharam daytan. May mayat at tinasapa. Inta nga rodan. Ijay daya ti pagarmanta. Taado ti babalasang ijay kay. Ha? Kaya't mo asawain, lumabas ta di ta tersina ni kagawad kwa nang. Kuna. Ure sa dino mo ti papananta. Laod, daya, abagatan, amyanan. Lumabas talat tamot iti tersena ni kagawad kwa nang. Makita nak ni kagawad kwa nang. Kusilapan na. Ha? Napay makusilapan na ka, Jep. Apet, da basol mau. Diyak pa'y nakabayad iti utang ka, oh. Anya? Malaki din, ure kusilapan na kan. Saan ta makaaram no di ta lumabas iti tersena na?
Nakakatkatawa talaga tis istorya kanya Marikwanang. Naahon nga raw takas taon iti katawa. Ay, kwaraw! Sa dino ti papananyaw! Ayan di ko araw. Dagitada man lumabas da dito'y ayan ti Tersinam. Ay agure ka man ta singirag. Ay kwarog, kano kang agbayad? Oy, kwarog ka na Tumalyaw ka Agbayad ka na, makaungot akaon. Na, adalakit din a pinartakan dati nagna. Kwarog, agbayad kan! Nawanon, nakaadayudan. Adda pa'y laganas na lumabas dito isang wanan ti Tersinak. Di namot ammo ti agbayad. Imbag kanya kata nakabayad ako na niya maray. Ngayon ang imutang ka madan. Si kaki di mo. Ay, aguray katagistorya ak manon iti nakakatkatawa. Apay ay apakatawa ka lapakatawa. Siyempre, tapno din aksingiran. Uray di na kun pakatawaan, singiran kalata. Ay, sus, di nakpaymot sing-singiran ita. Apay asan? Kano inaldaw ka nga umay umutang. Aya, Naa, kasla di mo matammaw. Apay nga, aya, ti isong batmaw. agawid man langan. Kano ka nga agbayad ngay? Nakaglutaw. Nakalusot ta ka ni kagawad kwa ng chip. Saan nakasingiran? Handa kagayaman ng lingid kanyak. Sapay pumanok kau damit itay. Nang ikaw. Unaan ta ni mapanagaram ijidaya. Kaya mau. Abay, sa dino pa'y ayat ti daduma pagaraman ta. Numalpas ijidaya. Mapantansa mo ijilaod. Uy, talaga sursurin ta. Ano sa dino ti andag iti babalasang. Una, kulik in kulik. Ako na da, check. Agure ka. Apay, Lumabas ta dita barangay hula. kanya ko ma. Abay, di mo makita dyan nakatakder ala kay jirwangan ti barangay haul. Kano ni kapitan da ita. Paypayapayan na tao. Ay, wang agpasaw. Ni apay ngay. Anya nga tatibagana. Ibaon na tamanin da ita. Si kantumot nga men. Apay adito ita anag na. Kano dito iti shortcut. Ay, intan. Agungot ni uncle ko no saan ta nga umasidag iti ayan na. Apay uncle. Sa dino ti papananyaw. Sa dino itayin ti papananta usip. Usla di mo mo amo, chip. Kano nagtulagan tama pantagaram. Ewan uncle. Mapan kami kaya magaram. Ay. Agwalis kayo pa dito arobayan ti barangay hall. Ay, chip. Kasano nga yan ti panagaram ta? Saan ta na makaram Anya ti pagin-in narasaasan nyo dita Ay, unang uncle. Agwalis kami. Sapay agur-uray dagiti armen ta. Nakalusot ta kini kagawad kwa nang. Ngamusan ta nakalusot kini uncle. Hala, agwalis kayo. Jak kayaten ti mapandita Tersina ni Marikwanang Marikura. Apay ngay mare, kat no idikalman, nakita ka laang dita. Singir mga minasingir. Kunak man no nakabayad kan. Nakabayad ako ngam, imuta nga manan. Ay, kasta aya. Umayak laangan makiinistoryakan ka. May mayat pay no dito ikan nga umay. Dito'y balayaw, awan timang singir kanya. Ala, umunag ka nga rod maray. Ta dito itaunag nga agin istorya. Wan maray. Masapa ta amang rugi nga agis istorya. At ato ti mapag-istoryaan ta, maray. Nagadun ti na istoryataan niya, maray. Wan nga ron maray. Di tapay katamon no anya ti katawaan ta. Ay, wala iya. Apay nagkatkatawa ta, maray. Jak manambaw. Ay, maray, at gagayang malagip ko. Anya day ta maray. Nataljapak jay pagkargaan iti malukong ko. Apay maray. Malagip ko. At gagayang binulon mo iti malukong ko. May sadakkel kan may sabasay. Si Kam, tila malaglagip mo. Di mo pa'y insubli dagiti malukong ko, maray. Ay sos, awandan maray. Ha, hapay ngay nga awandan. Bumulod ka di mo ammo, ti agisublay. Kano na bayag mo, na binulod ko dagijay. Malagi mo pa ilaan. Aya, Idi pa'y panawon ti hapon nga impabulod mo dagijay. naa,
nagbayag mo't gaya man. Gawon, si kanto mga may tila malaglagip mo. Agpada kayon samot ken ni Marikwanang. Isumot lagay mapinagwalis na kami, Uncle. Tamaalamin ti honorarium may. Maala tayo ko na mata oray siyak. Kat, sa dinuhay nga ro ti papananta. Apay, di mo amaw. Kalsada tayo ito'y ayan ta. Hanggang sa dino ti pagturungan ta. Gure ka. Kunak no agawid ta ni ti balayaw. Psst! Dumagas ta pa ije tersinan ni kagawad ko nang. Oops, diya kaya ti dumagas si Jay. Tan- Singirenak ni kagawad. Takit din! Dumagas ta. Taitagbayad iti utang ta. Pagbayad ko dito yung honorarium ka. Una! Yawan tong kwartak no pagbayad ka. Ay, darasem. Bayad na mo. Tapno di nakakusko sila pa. Ang... Asidagtan iti tersinan ni kagawad. Agbayad ka kitin. Apay, nagtaraki kayo matita ka ni Kwarog, Kapitan. Nakabayad kami la iti utang may ibagam ti kastan. Diyan saan kami nagbayad? Pukapukawan na kami. Kusilapan na kami pa. Katuan natin nagbayad kayo itan. Naragsak ka na, kagawad. Katuan Hinta nang Kyle. Barang nakaluton niyan tay. Mabisina ka. Mabit lang tada ibagak ka ni kagawad. Anya dayta, Kapitan. Di mo kusko sila pa ni Banang no umay dito. Ay talaga asaanan. Ibagam kit di kan kwa na nga umay gumatang dito tersinak. Ta di mo't umay gumatangan. Kusko sila pang tumit. Saan nga rudan? Umisa makun Ngamin, kumahare. Marikwanang. Nay, kaluklukat ko pa'y laang titirsinak nga madakan, Marikora. Kat umayak gayam gumatang. Si Katibuy na manok ita Agswerte ka, Mare. No siyak ti buena manom. Idi kalman, nagswerte ngamin. In may nagbayad da kapitan kan Kwarog. Idi kwan nagsasaro noon tigim matang. Ay, kasta aya. Ay, kat saan nga rodan nasakit tinakam mo? Tauray siya. Nakabayad akmatan. Wan, saanan? Napanunod ko, Mare. Sa anak laangan nga umutang, tapno saan nga agsaksakit tinakam mo kanyak. Apay mo't sa umday ta. Pagtaudan laang iti sakit tinakam dagiti utang, asaan mabaybayadan. Ay, husto ka, Marikora. Anya nga iti napigsai mangiturong iti panunot ti tao. Ti kayat na ima mo iti masakbayan, wenno ti panagbuting na nga agsango iti obligasyon na ita. Dayto iti nakakatawan dem adda metla uneg ti duwed paset iti barangay ni Kapitan. Iti umuna, ti pagsasaritaan ket ti pad, maipanggep iti love life, ti panakasapul iti forever, ken ti bayad ikasapulan sakbay maibaga ti amin. Iti sumaruno, saanen masakbayan ti problema no diket dagiti utang bayajen, dagiti agsinyer, ken dagiti makikarkari nga agbayad niyem no makabayad ket kasla kayat damanen umutang. Isuma ulay nakakatawa dagiti panagsasarita, ada may sai na pategi linya ipagtepunan dagitoy. No kwata ti maeraman, nalaka masukatan ti panagkakadua, ti panagtalet, ken ulay ti kinatouch ti may sa itao iti kaarbana. Iti umuna di paset, ada tao nagdapo iti balay ni nanatuyang ken na pagsaludsodan no anya ti inaramid na idyay. Saan napalabas ti oras ta dimteng ti tema ti pad. May papan iti love life ti kayat maamuan, ket kasla iso dayta tinampuko iti interes na diti ada iti barangay. No dadduma, dayta met ti makakatawa iti panagbiag, no problema ti trabaho, gastos, wenno balay, mabalin isaan tayo napardas sumumbat, nem no maibaga iti love life, dagus mapuko ti kinamanang duda ti dadduma. Nem ditoy saan laeng saludsod ti masapul. Ada bayad. Ket idi nagrugi ti usapan iti kwarta, nagbalin napigsa ti komedya, nabigbig na saan ikompleto ti bayan. Ada na eted ay 2 gasot, nem ti kasapulan ket 5 gasot. Isu nga ti ipad ket kasla ada presyo ken ada met level ti panakaipalawag na. No kurang ti bayad, kurang met ti information. Nakakatawa daytoy iti panagdengged, nem ada met iti likod na di simple at punto. No ti tao ket kasda unay ti panagkayat na mga mo iti masakbayan. Mabalin maitulad isuna mangited iti kwarta uray saan pa'y sigurado no ada pudno maala na.
Saan tayo ay masapul nga ibaga nga ulbod ti padto, ta saan met data tinapasingkadan iti istorya. Niyam nalawag ay ti daduma di karakter ket adwa-adwa, ken dagiti mismo di situation ket pagbalinan daytoys pakatawaan, idi maited ti baset ibayad, ada na ibaga di kasla adda makita iti masakbayan ni Kwaro. Naragsak ti tono, ken nakaskas daaw tano maibaga mabalin ay makita ti forever, dagos sumigla ti interesado. Saanen ay ti bayad di kang hunaan pakasipnan, ti saludsod ket asino. Sa dino. Daytoy ti may sa makongkona di napudno iti ugali ti tao. No adda mangibaga iti banad ikayat tayo adenjen, mas nalaka mapuko ti critical ipanuno. Diyem ti nakakatawa, saan pa'y maibaga ti kompleto detali gaputa saan pa'y ikompleto ti bayad. Kasla ti romansa ket ada down payment. Ket uray agkatawa tayo iti data, makita tayo no kasano ati pamatiken tarigagay ket mabalin mangiturong iti tao manited iti ad-ado pay. Nanggid pay ti discount si A499. Paysa laeng tinabawas iti limagasot, nem iparang i-discount. Daytoy ket nakakatawa unay takasla komersyo ti padto. Niyam ditoy met makita ti kinalaeng ti comedy, saan kasapulan dakel ti action. Paysa laeng presyo, may sa GT discount, ken may sa itao, ikayat unay makamo iti love life na, sapat mangipakita no kasano nalaka, maenganyo ti tao no ti maikariket emotional, bana. Ti reaksyon ditoy ket saan laeng nakakatawa. No daduma, ti tao ket saan nga agbayad para iti information, agbayad isuna para iti namnama. Ket no namnama ti gatanjen, napateg isaan mapukaw ti panagpanunot, na natuyang ti maibagbaga ipagtaudan daytoy is panagpadto, ket nagsubli-subli ti usapan no ada pay agpapadto ken no mano ti bayad. Ada pay maawis kapitan mapadtuan, nem ada sumubat isaan isuna mamati iti kasta. Nakaawat tayo ditoy iti duay klase ti panagtrato iti situation. Ada ag interes gaputa kayat na ti maamuan, ken ada met mangted iti distansya, gaputa saan isuna kumbinsido. Saan kasapulan niya agapano asino ti ikusto, iti pakasaritaan, ti napateg, ti decision ket saan maitulad laeng iti excitement. No kwarta ken emosyon ti agsinabat, mas nasaya at mauna ti kinaanad, kalpasana, nagsapuli kwarong iti maipagarup maikonekta iti padto. Ada maibagbaga may sa ibabae na napintas, napigsaan ti panagdeskriber iti langa, iti atidog ibuhok ken nalabaga di pingping. Narigat nga saan nga agmatawag gaputa ni kwarong ket kasladagos, kayat na nga itulad ti bagina iti posibilidad dayta nga rudik forever na. Niyam dito ay tinapateg a reaksyon, no ti tao ket adda na nited ken kuana iti expectation, nalaka nga amin makita na ket ikabil na iti dayta nga expectation. Ti may sa babae lumabas ket mabalin mapagbalin i-sign, ti may sa panagkita ket mabalin mapagbalin i-confirmation. Niyem saan kasta ti panagbiyan. Ti padto ket mabalin mangted iti direction iti panunot, niyem ti pudno relasyon ket masapul ti aktual, panakaamamo, panagrespeto, ken panagtalet, isuma idi naguray ni kwarong ken kasla kayat na maimaton ti babay, ada panapigsaan ti komedya. Aguray umawag makikita no sumang atweno umasiden. Niyem ti babae ket sabali ti pagtumpala na. Dayta laeng baset panagbaliw ti direction ket umdas mamburak iti na ibangon inamnama. Ket kasla na pasakit ni kwarong iti na pardas panakalasa ti ekspektasyon na. Saan net napasing iti istoryang aadda pudno te relasyon da isuma ti kaase ditoy ket saan gaputa, na panawan, isuna ti ayat na, no diket gaputa nagunod na ti may sa inam na masakbay pay nga adda pudno pundasyon na. Ti kapitan ken dagiti kakadwa ket maeraman iti panakaawat iti napasama. Adda pa nagsaludsod no apay nga agsamsanit wenno napasakit ni Kwaro. Ket ti panakabalikas iti forever, ti naggapo iti padto ti kaslanan ited iti rason iti panakadisappoint na. Dito'y makita ti saan unay nakakatawa di paset, no ti tao ket mangikabil iti dakel, pamati iti may sagisaad isaan pa'y isigurado, mabalin ipudno ti emotional epekto uray ti saad ket saan ipudno napasing. Dayta ti rason no apay nasaya at na iti ayat, saan ipurod sign ti tupalen. Kita ti aktual panagtrata, ti panagkikinawatan, ken ti kinapudno ti relasyon. Diyam saan met nagbalin asern ti paset. Pinagtali na na ti kinakomedya babaen kadagiti sa sarita, ti panagkunwari isigurado, ti panagdardaras makamo, ken ti panakaibitin ti padto gapo iti kulang ibayad.
Daytoy tinapintas iti estilo ti barangay drama. Kadagiti baset a situation ti inaldaw ipanagbiad, makaaramid da iti komedya ay maawatan ti ado. Saan kasapulan ti dakel trahedya? May sa itao di kayat mamamono asino tik forever, naken may sa managpadpo ay mangibaga di kompleto laeng ti sagot no kompleto ti bayad, dasen, nem iti sumaruno ipaset, nagsukat ti sentro ti problema. Manipod, magbayad tapno maamuan ti masakbayan, nagbalin magbayad taad da utang mo. Ket no iti umuna ket namnama ti mangitulad iti tao ay mangukis iti bulsana, dito'y ket obligation ti mangpilit. Ada may sa mapan iti tersina ni kagawad wanang tapno agbayad iti utang. Ada pa'y kwarta di na ited ken kuana para iti panagbayad, isu iada talaga ti plano ay manggurnos iti obligation. Naragsak ti agpautang no makita nga adda mangbayad. Nalaka maawatan dayta. Tinagpautang ket saan laeng kwarta ti maibabawi, kasla maibabawi met ti panagtalek na di saan nakalimutan ti obligation, niyam di adda panagsinir, agkarkaro ti komedya. Ti umutang, imbes na adtalinad simple ti panagbayad, adda pay rason no apay ikasla na kusilap wenno na asiwa isuna no singiren. Daytoy ti may sa iyinapod no paradox iti utang, no agdawat tayo, kasla na laeng ti panagkakadua. Diyam no dumting ti oras ti panagbayad, ti panagsinger ket mabalin marikna ikasla personal, panakaeromen. Niyam saan ko maikasta. No ada na pagtulagan, ti panagsinger ket saan ipanangdadael iti relasyon, paysa laeng dayta ipananglagip iti responsibilidad. Ti problema ket no tinangutang ket ilasin ti panagsinger, kasla insulto, na ited di bayad, ken ti adpautang ket naragsa. Niyam kasla saan pay ay napalabas ti init ti kwarta iti imana, ada kondisyon tinang bayad, kalpasan ti panagbayad, ayat namanen umutang. Daytoy ti punto talaga mangpatawa. Kasla ti panagbayad ket saan panagsera iti utang no di ket panang open manen iti panagutang. Ket ditoy ti reaksyon napated, no ti panagbayad ket aramiden laeng tapno makautang manen, saan pay inaornos ti ugali ti panagwarta. Nang ornos laeng ti may sa transaksyon. Ti mas narigat masapul or no sen ket no kasano mapagtalinad ti gasto iti kabaelan, no kasano saan kanayon nakasandig iti utang, ken no kasano grumwar iti sikloma, utang, bayad, utang manen. Ti kagawad wanang ket ad parang saan laeng may sa ti utang ken kuana. Ada maibaga dagiti dadduma, uray dagiti kagawad, ket ada utang daken saan napardas na adbayad. No kasta, mas maawatan no apay mabalin makaputot ti managpautang. Ti panagpautang ket may sagi porma ti panagtalet. No ado ti mga landem baset ti mangisubli iti na pagtulagan tiempo, saan laeng kapital ti maapektaran, ti relasyon met kadagiti tatao, ket mangrugi maikarga iti panagsuspetsa, kalpasana. Ada dagiti karakter, kayat daliklikan ti tersina ni kagawad wanang. Uray sa dino ti papananda, masapol, pananotenda no lumabas da iti sangwanan ti store ta baka makita ken siniren. Dito'y makakita ti bumati utang saan bayadan, saanan laeng numero iti listaan. Agbalin mapa iti panagdaliasa. Dita saan taad da agsingir. Daytoy yadalan ta baka makita. Nakakatawa daytoy gapo iti paraan ti panakaipakita, nem no pananutin, dakel gastos ti kinaasiwa. Ti tao isaan makalabas natawd iti kaarubana gapo iti utang ket kasla nagbayad met iti sa bali presyo, stress, panakaibabain, ken kanayon ipanagliklik, nekwarong ti may sa kadagiti na awagan ken nasurot ti panagsinya. Idi makita, dagus maipalagip ti utang ken ti panagbayad. Ada panangliklik, panagtalaweno panambirok iti dalan makaluso. Niyam saan nalaka nga aglibas iti baset barangay. No dagiti tatao ket agkakinamo, ti utang ket mabalin maamo ti dadduma, ken ti panagliklik ket ada pay makita. Dito'y mabalin tayo mangibagang ati kaimbagan igdalan ket saan ti panagtalaw iti managsinir. No awan pay ti kompleto ibayad, mas nasaya at tinalawag ipanakasarita, mano ti kaya ita, kaano ti sumaruno, ken anya ti realistic tulang. Saan garantisado saan punto ti nagpautang, nem mas nasaysaya at nem ti panaglibas ken panampabayad, ada pay paset na dagiti tatao ket na ibaon na agwalis iti aglawlaw ti barangay. Iti panakikadua iti kapitan, mapuko ti plano mapan iti sa bali ilugar ken mapasagdanda iti trabaho iti barangay. Nakakatawa ti contrast, ada kayat pagtarayanda, niyam ti sumaruno maaramid da ket agwalis.
Mabalin ay basit laen daytoy komikong interlude, niyam makatulong met ay mangipakita no kasano ko organiko ti panagbiag iti barangay, ti may sa minuto, kwarta ti pagsasaritaan, sumaruno, adda obligation iti komunidad. Ay didimteng manan ti usapan iti tersina, adda may sa imari maibagbaga nga nakabayaden. Niyam ti pakatawaan ket saan ay natapos iti utang ikwarta. Bigla ay nalagip dagiti banad na binulad edipile, dagiti malukungkaw, dagiti gamit kasla na bayajen saan ina isubli. Daytoy ket na pintas detalye ta ipakita na kati utang tiket saan laeng ikwarta. Mabalin igamit plato, kaserola, wenno anyaman ibinulod iti kaaruba. Ket na nabayajen, nalakai malipatan tinangalan dem saan ay malipatan tinagpabulod. Ti makakatawa, mabalin etawenan ti lumabas nem no adda magpalagip, asla kalabes lain. Ditoy, ti responsibilidad ket isumet lain. No binulod, isabli. No ada nadadael wenno naawan, ibaga. Ti problema ket no ti tao ket mangala iti panakikadwa, kasla awan lamit na. Ti kinasing ti panagkakadwa ket saan koma ay rason tapno malipatan ti pagrabengan. Pudno payo, no mas asim ti tao, mas napateg respetuen ti gamit ken kwarta na, daputa dayta ti masalimet-met iti panagtalet, tagsubli dagiti karakter iti tersina ni kagawadwanang, ket no anos ti dadduma ibayad. Tito na ti agpautang ket nagbalin ay naragsak idi makita nga adda agbayad. Ket ditoy ti may sagi simpong dem na lawag eleksyon, dagiti problema di nabayajen ang makapastres ket mabalin ay luminyat no adda aktual, panagurnos. Saan ikasapulan ti dakel drama? No adda utang bayadan. No saan ni kaya amin pagsasaritaan? No adda binulod isobli. Dagitoy ibaset responsibilidad ti magsalamet-met iti nasaya at panagkakadwa, iti ududi. Adda may sagi karakter mangibaga di saanan ko mga umutang tapno saan nga agsakit ti ulo ni kagawad wanang weno tapno awan ti pakasitnan no agkita da mabalin nasa odayta iti nakakatawa iwagas, nem daytoy ti kangkunaan ipuso ti paset. Naragsak ti panagagayam no awan ti isakit ti nakem iti tunggal panagsaba. No ti tunggal good morning tiket kasla panagsinyer, no ti tunggal panaglobo iti store ket panagbutang imakita, ti utang ket ng rugi imangituray iti relasyon. Isu nga ti panagbayad ket saan laeng maipapan iti kwarta, maipapan net iti panangisubli iti kinatouched iti panagkakadwa, no ikonekta dagiti dua ipaset, nakakatawa ta iti umuna, ada at sapsapul iti forever. Ken nakasagana pa'y imang bayad tapno maamuan no asino. Iti sumaruno, adda agliklik iti managsinyer gaputa adda utang. May sakit tarigagay para iti masakbayan, may sakit responsibilidad manipod iti napalabas. Niyam pareho mangipakita no kasano iti tao ket nalaka maiturong ti emosyon. No excited tayo, mabalin igumastos tayo para iti saad kaya tayo denjen. No mabain tayo, mabalin ilitikan tayo ti tao kasapulan tayo asang at. Iti duay the situation, mas nasaya at tinalawag ipanunot, ti panagpado maipapan iti ayat ket nagbalin ikomedya gapu iti bayad, kulang ibayad, discount, ken ti panakaisang at ni kwarong iti expectation. Niyam tinauneg ti punto ket, saan ko maipasa iti sa bali ti amin a decision maipapan iti puso. Uray adda mangibaga iti mabalin ay mapasama, ti aktual a relasyon ket adtaod iti panagkikinamo ken ti aramid dagiti duet tao. Saan sapat maibaga GK forever tapno agbalin forever. Ti istorya ti utang met ket nagbalin ikomedya gapu iti agbayad ket kayat manan umutang. Dagiti agliklik iti store. Ken dagiti luma ibinulod igamit saan inaisubli. Niyam ti punto ket, saan ko maipasa iti kinaasiwa ti obligation. No ada tulag aramiden. No ada problema ibaga. Tano pa nagliklik ti piliin at adalaeng dumakel ti tension. Ket siguro daytoy ti pinakaanggay eleksyon iti barangay da kapitan, ti nasaya at panagkakadwa ket saan laeng nabukel iti panagkatawa, panagberbirukan, ken panagkapi iti tersina. Nabukel dayta iti kinapudno. No saan ka di sigurado, ibagam saan ka di sigurado. No awan pa iti kwarta, saan mangikari iti saan mo ikabaelan. No adda utang laglagipen. No adda binulod isobli. No may papan iti ayat, saan manghugi mga ramid iti istorya iti isit sakbay pay nga adda pudno panagrelasyon. Ti komedya dagitoy duek peset ket adtaod iti panakaamamo tayo kadagiti kastag tao. Adda iti tunggal lugar ti gustong makamo iti love life na.
dati nalaka nga agpatino mayat ti maibaga. Dati agbayad itatapno makautang manan inton biga. Dati dumalan iti sa bali ikasada tapno saan makita ti manag senior. Damet ti agpabulod saan makalipat uray tawenan ti lumabas. Ket gaputa amo tayo dagitoy ugali ag katawa tayo. Niyam iti uned ti katawa, ada baset ay pananglagip iti bukod tayo ay kababalin, no kita ti pagbabago ti emosyon, iti umuna ket curiosity ken excitement ti nahituro. Kaya't maambu antique forever, isu ti bayad ket kasla secondary leng. Kalpasana, idi saan nagtungpal ti ekspektasyon ni Kwaro, napasamak ti panakadismaya. Iti sumaruno, we first met, saan excitement no diket anxiety ti mangituro. Kaya't dagiti adda utang iliklikan ti tao mangsingye, nem iti kamaudianan, ti panagbayad laeng ti nakapuko iti tension. May sa ipaset ti mangibaga nga, saan bayadan tinamnama uray awan pay ti kinapudno, ket ti sa baliket, bayadan ti obligation daputapud na data. Ket no ada may sa decision mabalin ay sa bali ti inaramid dagiti karakter, ni Kwarong kumaket saan napardas ay nanikabil iti dakel, pamati iti padto maipapan iti babay. Mabalin kuma ay naguray iti aktual, panakaamo sakbay nanikabil iti emosyon. Dagiti umutang met, imbes manglikweno manipakita, kasla panagsinger ti baso, mabalin kuma ay nagrugi iti nalawag panagtulag iti panagbayad. Ket ti agbayad dagos kayat manen umutang, mabalin kuma ay nangusar iti panakabayad na tikas pangrugi iti pananggurnos iti gastos, saan ikas tiket tapno magrugi manen ti utang. Nem ti istorya ket saan met mangukom kadakuada kasla dakes da itatao. Isu ti dahilan no apay gumana ti comedy. Dagitoy ket ordinaryo ikamali, ordinaryo kinaimposibo, ordinaryo kinaasiwa. Ti barangay ket napno iti panakalukoy, panagkatawa, panagsinggir, panangpalagip, ken panagkikinasaba. Ket iti kamaudianan, agtultuloy lata ti panagkakadua. Data ti cultural arit na ti kasta drama, ti komunidad ket saan iperpekto, niyam agkikinita lata dagiti tatao. Isunga masapul da met lata mangwurnos iti babaset reribo, iti panagsera, mabalin salud so den ti tunggal maysa. Anya ti mas narigat bayadan, ti presyo ti kaya tayo mamati, weno ti obligation kaya tayo itikan. Ken anya ti mas napateg salametmetan, ti expectation niya naramid ti isip, weno ti panagtalek na adda iti nagbaetan dagiti tatao. Kadagiti karakter iti barangay, ti sumbat ket kasla nalawag babaen kadagiti na pasama. Tit forever saan maamuan babaen laing iti bayad ken padto. Ti panagkakadua saan met natouch no ti utang ket kanayon mailiblibas. Ti masakbayan ket saan tayo kontrolado, nem ti aramid tayo itaket kontrolado tayo. Mabalin tayo saan gumastos kapulaeng iti excitement, mabalin tayo saan mangikari iti saan tayo kabaelan, ken mabalin tayo mangbayad iti utang sakbay na agbalin data ti sakit ti ulo ti kaaruba. Isu iti nakakatawa di panagsapul iti forever, ken ti nakakatawa di panagtalaw iti managsinder ket agpada mangted iti may sa inapudno ipaalaala, ti puso ken ti bulsa, pareho kasapulan ti kinaanan. No ti puso ti mangituray aawan panunot, mabalin maibus ti kwarta para iti namnama. No ti bulsa met ti saan maornos, mabalin madadael ti relasyon napautang iti panagtale. Ket iti kamaudianan, ti kaimbagan ikipad, ket saan iti mangibaga no sino ti forever mo, no di ket ti panakaamo madagiti desisyon mo ita ti mangbukel iti kalidad ti relasyon mo intom sumaruno. Ti kaimbagan met wagas saan mabuting iti managsinder ket saan ti panagtalaw, no di ket ti pananggurnos iti utang. Kadagiti simple ikatawa ti barangay, dayta ti nauneg mensahe mabati, agkatawa tayo, niyam laglagipen tayo met ti responsibilidad, ti kinapudno, ken ti panagtalek saan masapol mautang iti sa bali.